Le Colombie, un des plus beaux paquebots de la compagnie transatlantique, est à quai. La sirène appelle les voyageurs qui vont entreprendre le beau voyage. Il faudrait un poète pour dépeindre les sentiments de ceux qui ont le bonheur de partir. L'atmosphère spéciale au départ pour une longue croisière flotte dans les ports. Elle est faite d'espoirs imprécis, de rêves, de l'épanouissement d'infini qui dort au fond de chacun de nous. Le Havre s'éloigne, la pointe de la Hève disparaît, la vie du bord est commencée. Au début, c'est encore l'hiver et la piscine n'a guère que des amateurs masculins. Mais le temps passe vite et avec la distance, on gagne sur la température. L'hiver au Havre devient printemps en approchant des tropiques. C'est en mer que l'on savoure le mieux la volupté du farniente. La compagnie fait bien les choses. Il y a des jeux pour tous les goûts, pour les grands et les petits, les agiles et les paresseux. La chaleur se fait plus ardente. Non seulement la mode vestimentaire change et s'allège, mais encore les glaces et les citronnades bien froides ont un grand succès. Le classique baptême des tropiques est donné d'une originale façon par Neptune et les ondines qui lui font cortège. Enfin, au bout de 10 jours entre ciel et eau, le Colombie arrive en vue des Antilles. Pointe-à-Pitre, la Guadeloupe. Pour les indigènes, un débarquement de croisière est toujours un agréable événement. Pourtant, ce n'est pas une affluence étrangère qui excite beaucoup l'activité commerciale. Le marché est pittoresque plutôt qu'actif. Les routes sont merveilleusement entretenues. Les produits dits coloniaux sont la richesse des îles, notamment les bananes au lourd régime qui séduisent les voyageurs comme des fleurs gigantesques. Nous quittons la Guadeloupe. Le Colombie a mis le cap sur la Martinique. Sur toute cette merveilleuse France d'outre-mer,
flotte le souvenir et la crainte des éruptions volcaniques. En passant, on aperçoit dominant sinistrement un paysage dévasté, la silhouette du volcan le Mont Pelé. Fort-de-France. Voici Saint-Pierre. Le joyeux accueil des pêcheurs qui exécutent des plongeons en signe de bienvenue. Fort-de-France évoque le souvenir de la belle créole Joséphine qui devint impératrice de France, de Desnambuc, un des principaux colonisateurs des Petites Antilles. Île des chants et des danses. Mais les distractions n'ont pas toujours le charme des rumbas, car les combats de coqs y sont en faveur autant que dans les Flandres. La Martinique est aussi une colonie bien française. Le travail y est à l'honneur. La canne à sucre est une des richesses du pays. Puis le Colombie largue ses amarres et le beau voyage prend fin sur une vision de port exotique. Il en reste quelques photos, quelques images, témoins tangibles, mais une des plus grandes richesses de souvenirs intellectuels et sensibles, un beau voyage.